Helo bawb a chroeso i'r sesiwn. Gwenu Jenkins Jones ydw i, gwirfoddolwr elusen Tir Natur, sy'n nodwyd digwyddiad yma heddi, a dyma Carwyn awdur y llyfr Tir. Diolch o galon i chi gyd am ddod. Yn hawdd bydd Carwyn yn ateb y cwestiwn sut mae adfer tirweddau yn natur Cymru mewn ffordd ddiwylliannol sensitif. Trwy adlewyrchu ar hyn mae wedi dysgu o sgrifennu lyfr. Mae Tir yn archwilio cysylltiad natur a thirwedd Cymru yn diwylliant ein hanes a'n iaith. A digwydd bod, mae Tir Natur wedi ei chynnwys yn y llyfr, felly cyn i ni ddechrau hoffwn cymryd y cyfle yma i ddweud sydd yn dalach amdano ni. Elusen ailflodeuo yw Tir Natur, sy'n gweithio i fod y bywyd gwyllt yn ôl o'r dydyn a dathlu'r natur sydd ran mor bwysig o'n hunaniaeth ni yng Nghymru. I rei ni sydd yn gyfarwydd gyda'r term, ailflodeuo yw adeiladu ecosystemau ei hun fel y gall natur ofalu yn fan ni. Yng Nghymru, byddwn ni ddarau isal o anifeiliaid llawn domestig yn holl bwysig yn hyn o beth, gan lenwi rôl y rhywogaethau sy'n nawr ar goll o'n tirwedd. Mae gan wartheg meddwl o dan moch yn bwysig i'w chwarae mewn adfer natur a thirweddau sy'n debyg i dirweddau amaethyddol hanesyddol Cymru fel mae Carwyn yn dangos yn tir. Mae hyn yn holl bwysig wrth gwrs achos maint y her amgylcheddol sy'n yn hwynebu ni. Efallai bod chi'n gwybod yn barod bod un o bob 6 o'n rhywogaethau brodorol mewn difrifol o ddiflannu. Ac yn y hanner diwethaf, rydyn ni wedi colli tua 70% yn bywyd gwyllt. Ac mae'n hawdd digoloni wrth feddwl am hyn i gyd, weithiau. Ond ffocws Tir Natur a llyfr Carwyn yw gobaith. Tan yn ddiweddar rydyn ni wedi cydbodoli mewn harmoni gyda natur, ac oedd ddysgu o hanes ein tir, ein bobl, a'i greu dyddiaeth mae ailwyllion cynnig ffordd i gael balans yn iawn unwaith eto a dod yn natur yn ôl. Pan ydy fel person ifanc yn aml yn darllen penawdau trist yn newyddion am yr amgylchedd, dyma sy'n o'r gobaith i fi. Mae'n dweud i fi hefyd bod yr awydd a'r ffordd i safio natur yn tyfu nawr, a nawr cyn i fathau wythygu yw'r amser i weithredu. Fel mae'n llusgan adro o Williams yn dweud, rhaid dangos y chalgais, rhaid ailwyllio. A dyna pan dwi'n hynod o gyffroes i rannu bod Tir Natur yn nawr yn chwilio am dir i ailwyllio. Tir ymylol bydde fe, nawr sydd yn parcio yn amaethyddol, gyda'r bwriad oedd wrth newid yn gartref i natur a dangos gwerth ailwyllio i'r byd. Byddwn ni'n ysgoi camgymeriadau ailwyllio'r gorffennol, a byddai'r prosiect yn ymgysylltu, ymgynghori a chydweithio â phobl lleol ac yn ystyried fel mae Carwyn yn ei ddisgrifio yn ei lyfr, realiti lleol tirwedd, diwylliant a chymuned mwyn sicrhau buddion i bawb. Yn y gysolwau cartref i natur, sydd yma'r enghraifft bod ailwyllio'n gallu darparu'r swyddi a bod tir llawn natur yn amsugno carbon gan leihau effaith newid hinsawdd ac yn amsugno dŵr hefyd gan leihau llifogydd a helpu cymunedau gwledig mewn adegau o sychder. Y peth nesaf i ni yn gyffroes iawn yw ffeindio tir addas a chodi arian i'w brynu. A hoffwn i ddiolch i bobl hynny sydd wedi bod mor hael yn gwneud cyfraniad ariannol i'r achos yn barod, rwy'n gynnwys ein cymuned o aelodau sefydlu. Diolch yn fawr i chi. I roi ohonoch chi sydd eisiau gwybod mwy amdano ni, a sut y gallwch chi ein cefnogi unai trwy gwirfoddoli fel fi neu drwy roi drodd eich hun, croesi'n cael sgwrs gyda fi ar ddiwedd y sesiwn ei dan ysgrifio i'n cynhyrchu. Ond nawr, dwi'n siŵr bod ni gyd yn ysu glywed gan Carwyn. Mae lyfr Tir yn waith gwreiddiol, ffres ac amserol, a dwi rioed wedi darllen y fath o lyfr sy'n mynd i'r afal a'r perthynas rhwng ein tirwedd, ein technegau llafnio traddodiadol, a bywyd gwyllt, a sut mae nhw mewn gwirionedd yn siapio a dibynnu ar ei gilydd. Felly awnewch i roi croeso mawr i Carwyn os gwelwch yn dda. Diolch. Diolch yn fawr am y croeso ac i chi hefyd. Y peth cyntaf dwi eisiau dweud cyn mynd cam ymhellach yn enwedig ar ôl cyflwyniad cynhwysfawr yw nad oes dim modd gwneud cyfiawnder ar pwnc yn yr amser sydd gyda ni. Dwi am agor pwnc yn unig ac wneud ateb cwestiwn fel y cyfryw. Mae hynny bwysig am fod y pethau hyn mor fawr. Nid yn unig ydyn nhw'n fawr, maen nhw hefyd yn faterion dadleuol. A mae'r gair ailwylltio yn un problematig dros ben. A dwi eisiau cydnabod hynny reit ar y dechrau. Mae yna farnau cryf ar bob ochr
Ac yn aml, mae'r trafodaethau hyn yn gwthio, mae un ochr yn gwthio o'r ochr arall yn hellach i ffwrdd, fel bod yna ddim tir canol ar ôl. A dwi'n meddwl bod pawb ar eu colled pan bod hynny'n digwydd. Dwi'n gobeithio y medrai dechrau ddangos yn yr amser sy'n gen i, pan dwi'n mod i'n credu hynny, bod yna dir canol sy'n bwysig yma. Dwi'n gobeithio yn fwy na hynny bod yr 80,000 o eiriau yn y llyfr, lle mae'r copi, yn ôl, diolch. 80,000 eiriau fan hyn yn rhoi chydig bach mwy o gig ar yr esgyrn. Ac nid yw'r fath o pwtio hynny i chi brynu'r llyfr, y byddai'r cyhoeddwyr wrth ei bod petawn ni yn gwneud y fath bitch. Ond jyst i dweud, mae rhain yn faterion sydd o bwys i bawb yn ein cymdeithas ni ac yn enwedig wrth gwrs cymuned cefn gwlad lle dwi'n byw. A mae hynny'n bwysig. Gair bach amdana i cyn mynd yn ôl i'r meysydd dyfnion hynny. Dwi wedi dod i'r... Dwi'n sleidio yn symud ymlaen dros y funud. Dwi wedi dod i'r pynciau yma yn bennaf trwy afalau, byd perllanau ein treftadaeth anghofiedig braidd o gwmpas afalau, perllanau, diwylliant yr afal yma yng Nghymru a dau lyfr am felly gopi ar y bwrdd fel hwnna hefyd. Yn sgil hynny, Brydreiniais i ryw 4 o flynyddoedd yn ymchwilio i hanes bwyd Cymru, llawer mwy na sydd wedi mynd mewn i llyfr bach digon ysgafn mewn ffordd, yn mynd ar ôl hanes bwyd Cymru ac yn ceisio cyflwyno pan fydd hanes bwyd ni yn berthnasol i ni heddi, ac yn fwy na hynny o bwysau'r dyfodol o ran cynaladwyedd, diogelwch bwyd, yr agenda iechyd cyhoeddus, yr holl bethau mawr hyn sydd o bwys. A dwi eisiau dweud hynny hefyd, achos wrth i ni fynd trafod byd natur byddwn ni'n bennaf, ond dwi eisiau rhoi ger eich bron chi yn nawr o ran pwy ydw i a lle mae'n halon. Ydy mae'n halon ni gyda byd natur, ond mae'n halon ni fwy na hynny gyda bwyd o'r boblogaeth. Hynny, os ydych pobl yn gofyn i fi, ydych chi ar ochr y ffermwyr yn protestio, mi fyddwn ni yn bersonol yn hapus iawn dweud, ydw, 100% ar ochr y ffermwyr yn protestio. Mae angen yw arno ni. A dyna, a dyna ni'n ôl at hyn, dyna i fi pan oedd elusen Tir Natur o gymaint o ddiddordeb yn y maes digon dyrys yma o gwmpas ailwylltio. Ta beth, fe dywedwch rhywbeth caredig am y llyfr, diwetha yna. A dath hwn allan yn gynharach eleni. Bydd yr hyn byddai'n rhannu yn rhannol seiliedig ar y llyfr yma. A'r ymgais oedd gen i yn y llyfr yma oedd rhoi ger bron, cyflwyno hanes ein tirwedd diwylliannol ni yma yng Nghymru. Mae sawl peth y gallwn ni ddweud am hynny, hoffen i ddweud nawr, ond dwi eisiau dal mlaen a dod nôl at hyn am y munud. Y peth dwi eisiau dweud, a dwi'n meddwl bod hyn yn bwysig dweud ar lwyfan yn yr Eisteddfod Genedlaethol, gyda materion dyrys a phwysig o dan sylw, yw o'n ni yn nerfus iawn byddai rhywun yn y seithi'n farw ar ôl y llyfr yma ddod allan. A ges i fy siomi ar l'ochr orau, yn yr ystyr, mae yna farnau cryf, mae yna bobl yn anghytuno â'i gilydd, ond hyd yn hyn, y cwbl wedi brofi, yw awydd ar y ddwy ochr os hoffech chi i symud ymlaen, i ddeall y gwahanol berspektifau o ran chynhyrchu bwyd, a cynnal amaethyddiaeth holl bwysig yn dymarn ni, a hefyd adfer byd natur, hefyd holl bwysig yn dymarn ni. A dwi wedi gweld ers y llyfr ddod allan sgyrsiau difrifol, trafodaethau difrifol sydd wedi codi'n halon ni yng Nghymru yn hynny o beth. A dwi eisiau crybwyll hynny hefyd. Yn rhan o'r pwysau am chi hefyd, fel cynulleidfa, mae'n bwysig yn bod ni'n trafod y pethau hyn mewn ffordd gwar. Da i ofyn cwestiwn i chi felly. Llun o ran o ganolbarth Cymru yw hwn. Mae yna sawl elfen o fewn y llun, os ydych chi'n gallu gweld. Mae yna goedwig pinwydd, mae yna fynydd agored, mae yna goedydd colfail naturiol, os ydych chi. A wedyn mae yna dir lled agored y bydde y gols yn ei alw'n ffrif ar y rhan weilog fan hyn ar y dde. Rhan ddigon
gymrycholadol o ucheldir Cymru ar sawl golwg. Ein gwlad, dyn ni'n canu gwlad, Pont y Pryd, lle ysgrifennwyd yr adfer. Mae yna ail bennill yr adfer wrth gwrs, sy'n sôn am y dirwedd. Mae yna werth symbolaidd yn perthyn i dirwedd Cymru, dyw'n ni ddim yn osodiad dadleuol. A wedyn y cwestiwn yw, pa berthynas sydd gyda ni gyda'n Tir? Dwi eisiau cychwyn mewn gwirionedd trwy ofyn i chi ateb y cwestiwn yna. A wedyn eich gwelwch yn dda, droi at rhywun sy'n eistedd yn agos i chi, ac ateb y cwestiwn yma. Pa berthynas sydd gyda chi, neu ydych chi'n meddwl sydd gyda ni fel gwlad a'n tirwedd, a'n tirlun, a'n tir ni? Pa eiriau sy'n dod i'r meddwl? Mae gyda chi rhyw 30 eiliad i ateb y cwestiwn yna. Ewch amdani. Iawn. Gai dorri'r eich traws yna. Pa eiriau, felly, os gai dorri sgwrsiau'n fyr, neu gawch chi barhau nes ymlaen, pa eiriau, os gaf i rhywun falle roi llaw i fyny, rhywun i gychwyn i pa air fath i'r meddwl, ie? Mae'n ymwneud i'w lawer am cymleth. Cymleth, diolch yn fawr, ie? Diolch. Lle i enghraifft cael llonydd. Lle enghraifft gael llonydd. Ych chi'n dod o ben llun ond chi. Rhywun arall, diolch yn fawr. Beth arall? Ie, yn y cefn. Cartre, diolch, ie. Diraddio. Diraddio. Ie, wedi diraddio. Diolch. Ie. Dieithwyr. Dieithwyr. Dwi'n moment fel. Iawn. Cyfrifoldeb. Cyfrifoldeb. Ddiwylliannol. Ddiwylliaeth, ie. Rhywbeth arall yn rhywun yn gweiddi? Parchus ac anarchus. Parchus ac anarchus. Ie, diolch, ie. A un fan hyn. A'i ddywynnu penis. Cewch. Yma bydd eiliad am y Branson yn ymla rhag i ddolwyn y tir a droi gan y twy'n yn ardd i ag i'r plant. Gan bwyno bennill. William Jones Nebo, bardd newydd i ni. Diolch. Mae hwnna i ni yn grisianu wedi ystyr cymryddiad y gyd. Ie, allwch chi ddod a rhannu hwnna gyda fi ar y diwedd, sgwrs yna. Gwych, hyfryd. Felly, wel, hyfryd yn un gair. Mae yna fwy na hyfrydwch yn y geiriau yna. Cymleth, wedi diraddio, lle enad gael llonydd, magu plant, jyst i grisialu'r bennill fyna, parch ac anarch, bywoliaeth. Mae hwnna'n dechrau dod yn ein agos i graidd y peth yn diwedd. Sef, nid yn unig bod yna wahanol safbwyntiau ac yn y blaen, ond hefyd bod y berthynas yna wedi ei rhoi, wedi ei mynegu o fewn i'n diwylliant ni. I ni Gymru Cymraeg, mae hynny yn osodiad weddol amlwg. Dyn ni'n gwybod hynny, dyn ni'n gwybod bod ein beirdd ers tro byd wedi bod yn mynegu'r cysylltiad yna rhwng ni fel pobl a'r wlad. Dyw hwnna ddim yn beth dadleuol. Yn fwy na hynny, mae yna rhyw syniad yn does. Chi newid dweud dyna ddiffiniad cynhyrchu. Ond nid dyna sydd wrth graidd y ffordd mae cynhyrchu wedi cael ei ddeall o fewn y byd angloffon ers cenhedlaeth na mwy. Mae yna rhywfaint o symud yn digwydd ar draws y byd yn hynny o beth, a rhoi pobl leol yn ôl wrth graidd y peth. Ond nid dyna yw craidd diffiniad cynhyrchuedd, roedd y syniad yna o basio darn o dir ymlaen i'r cenedlaeth nesaf. A mae yna berygl bod, mae yna berygl wastad ar y ddwy ochr yn dosau. Mae yna berygl ar y naill law bod mentrau sydd yn ceisio
gwarchod byd natur neu roedd lle i byd natur yn mynd yn misanthropic, yn mynd yn wrth-ddynol, yn gwthio pobl allan. Mae yna berygl i'r cyfeiriad yna, a mae llawer ohono ni yn Hefn Gwlad Cymru yn fyw iawn i'r perygl yna, achos mae hyn wedi digwydd o'r blaen, o fewn pob byw. Chymod, ni'n gweld, mae pobl Tryweryn wedi peintio ar fynydd y bwlch i'ch ben y Rhondda, mae wedi peintio fynydd y rawf yn arall. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Coed Cynhyrchu sydd yn y llun. Mewn llawer o ffermydd yng Ngogledd Cymru fwyaf penodol, ond lladau eraill hefyd, Tŷ Cymerau, Sir Gâr, lle dwi'n byw ac yn y blaen. Mae yna gysylltiad, mae yna gof sy'n fyw o fewn teuluoedd a mwy ar lawr gwlad bod lle wedi gwthio pobl allan. A wedyn, misanthropic yw'r gair da Saesneg am hynny. Rhywbeth sy'n wrth-ddynol. Ar y llaw arall, does neb ar ei hennill os ydyn ni'n dychmygu bod ein perthynas ni fel cymdeithas gan gynnwys y sector amaethyddol, a dwi'n dweud hwn fel un sydd yn parchu ffermwyr yn fawr iawn, a bod yna llawer allu dweud yna, ond gan gynnwys y sector amaethyddol, ddim wedi llwyddo am resymau sydd y tu hwnt i unrhyw fferm unigol, ddim wedi llwyddo i fod yn warcheidiaid da i'r tir o ran byd natur, a hynny yn bennaf oherwydd y system fwyd fyd-eang sy'n cael ei yrru gan dorfforaethau byd-eang, ac hefyd oherwydd polisi llywodraeth. Dyle hwnna ddim fod yn osodiadau leol. Polisi llywodraeth yn Steffan yn gyfnod hir, a wedyn ers hynny hefyd yr Unol Ewropeaidd ac i raddau hefyd Llywodraeth Cymru. Dyna sydd wedi gyrru yr arferion yma dyn ni wedi gweld yn cael ei mabwysiadu, a dyna sy'n gyrru y ffaith bod ffermwyr ddim yn gallu gwneud bywoliaeth o weithio tir. Mae'r ddau beth yna'n broblem, a dwi wedi treulio cyn dipyn o amser yn gosod yr olygfa fan hyn, mae'n bwysig gwneud, a dyna fyddwn ni eisiau dweud nawr fath o cyn mynd gan ymhellach yw bod y ddau beth yn broblem. A dyn ni ar ein colled os dyn ni'n dweud mae hyn yn broblem ond mae hyn yn iawn, neu mae hyn yn broblem ond mae hyn yn iawn. Ewn ni ddim ymhellach fel cymdeithas wrth i ni wneud hynny. Mae rhaid i ni dweud mae'r ddau yn broblem. Pa beth yna sydd am tir felly? Sut mae adfer? Sut mae adfer a gweld byd natur yn medru ffynnu o'r newydd? A dwi ddim am fynd ar ôl yr ystadegau, dwi'n cymryd eich bod chi'n ymwybodol o'r ystadegau, o'r afonydd i'r pryfed, i'r adarman, yr holl o'r drwy'r chymod, ar pob rhan o'n tirwedd. Dwi'n cymryd eich bod chi'n lled gyfarwydd a ffeithiau fel maen. Ond sut mae gweld hynny yn cael ei adfer mewn ffordd sydd yn ddiwylliannol sensitif? Dyna'r cwestiwn. A dyna pam yr es I ar ôl y gwahanol rannau, y gwahanol penodau yn y llyfr yma. Dwi'n gwneud hyn ar bwrpas. Y penodau yw coed, cloddiau, cau, ffrif, mynydd, rhos a cerllan. Mi ddewises I y rheini yn nodweddion hynny o'r dirwedd. Yn gyntaf, achos rhyngddyn nhw, mae'n cwmpasu bron bob un rhan o'n tirwedd wledig ni. Wedi eseiso y dirwedd ddiwylliannol a'r dirwedd ddinesig, a hynny yn gwbl bwrpasol yn y llyfr. Gai a'n adrodd eto. O ran Hefn Gwlad Cymru, dyma cynhwysion os hoffech chi. Coed, cloddiau, cau, ffrif, mae yna air yma yn y De-ddwyrain am ffrif. Mae wedi marw mas ar dafod gwlad, ond coed cau. Yn union yr un peth ar ffrif yn y parthau mwy gogreddol. Ffrif wedyn, mynydd, rhos a cerllan. Ychydig iawn sydd ar goll, dim ond yr afonydd a'r nentydd mewn gwirionedd sydd ar goll I bob pwrpas rhwng y rhannau hynny. Dyna yw'r tirwedd. Mae yna enw I bob rhan. Meddyliwch nawr, petawn ni yma nawr yn trafodi hyn o ddarlith neu beth bynnag sgwrs yn yr iaith fain, sut byddwn ni'n mynd ati I gyflwyno'r rhestr yna? Coed. Mae hwnna'n barod yn dechrau peri rhywfaint o'r broblem, ond gawn ni ddweud woodland, iawn, hawdd. Cloddiau. Wel, cloddiau, mi allwch chi ddweud hedgerow,
neu hedge bank, neu hedge. Ond beth am chwi o gleddwyr? Mae llawer ohonoch chi yn medru yn defnyddio'r ymadrodd cloddiau carreg i gyfeirio yr hyn y byddech chi hefyd yn gallu gael waliau carreg. Hynny, mae gael clawdd, mae yna ystyr sydd ddim yn union cyfeithiad o hedge neu hedgerow, mae yna rhywbeth arall ar waith fan hyn. Cai, y broblem gyda cai wrth gwrs yw, wel, lle ydyn ni nawr? Ar gael eisteddfod na, dydyn ni ddim yn dweud hynny. Maes. Wel, beth yw'r gwahaniaeth rhwng maes a cai, de? Mae yna wahaniaeth. A mae llawer o'r Cymru yn tueddu defnyddio y geiriau yn gywir, heb wybod yn union pam. Field fydde'r ddau yn Saesneg, ond yn y bôn, maes yw cai oedd yn draddodiadol yn cael ei aredig, tra bod cai yn gai yn field, sydd yna ar gyfer pori anifeiliaid a wedyn gyda wedi gai mewn at hynny. So mae'n y gysylltiad rhwng cai, field a berf cai, agor a chai. Cysylltiad agos iawn am resymau amlwg. A mi allan ni fynd ar ôl dôl. A fel beth yw dôl yn Saesneg? Meddwl. Reit, wel, beth am gweithglodd, de? Ydy gweithglodd a dôl yn meddwl un peth? Na, dyn nhw ddim. A mi allan ni fynd ymlaen yma. Mae yna lawer o eiriau gyda ni am geiau yn y Gymraeg. Mae yna ystyron gwahanol yn perthyn y geiriau hyn. A'r rhai ni'n adlewyrchu trymau amaethyddol hir dymor oedd mewn bri yn cael ei harfer yn ein gwlad ni hyd o fewn pob byw. A dim ond dros hyd un bywyd mae hynny wedi newid i bob pwrpas. Dewn ni nôl at hynny, achos dwi'n dechrau ceisio ateb y cwestiwn wrth ddweud hynny. Ffydd. Reit de, ydych chi'n gwybod beth yw ffydd? Mae'r cwpleddwyr yn gwybod beth yw ffydd. Mae llawer o'r diolchewen falle neu yn cael mwy o drafferth. Well i fi esbonio, rhag ofyn, bod yna rai sydd ddim yn gwybod. Mewn tir, neu mewn gwlad fwy mynyddig ei natur, mae gyda chi gwaelod y dyffryn, dan amla, chymod, a mi fydd y ffermdi yno, fel arfer nid feit ar y gwaelod, ac ysdifogydd a pethau, a llew ac yn y blaen, rhyw chydig i fyny o'r gwaelod, a bydd y ceien mewn, dyna bydd e'r gair traddodiadol yn y de o'r llew, ond y ceien mewn, chi'n gwybod beth sydd ar fi, ceien mewn o gwmpas y ffermdi, a wedyn chydig yn uwch i fyny y llethyr, y rhyw. Wedyn, mi fydd da chi ardal, mi fydd dal i fod waliau, rhan amla, neu gloddiau, o gwmpas yr ardal hyn sy'n chydig yn uwch i fyny, a mi fydd yn ardal mwy agored sy'n cael ei nodweddu o safbwynt bywyd gwyllt gan rhyw fan wrth fynd nôl. Dwi ddim yn enghraifft enwedig o dda, ond mi'n eich tro yn y llun yma, yr ardal, chi'n gallu gweld y llygoden, yr ardal ar y gwaelod ar y ddef yna, rhyw fan lwyni, rhywfaint o falle eithin a dreinen ac yn y blaen. Dyna'r ffydd ar ochr y mynydd, ond mae yna wal ar ben y ffydd. Pam ydy'r ffydd yma? Wel, am resymau amaethyddol, a dim ond am resymau amaethyddol. Mae hyn yn holl bwysig, ac yn ganolog i'r gadl dwi'n ceisio ei chyflwyno i chi. Mae'r ffydd yna, achos bod y mynydd yn uwch, yn oerach, mae'r tyfiant yn dechrau'n hwyrach yn y flwyddyn ac yn dod i ben yn gynharach. Chymod, allwch chi ddim, dwi ddim mor hawdd wrth gwrs cadw stoc lan ar y mynydd yn y geia. Dwi'n amhosib, ond dwi ddim yn hawdd o gwbl. Wedyn, wrth fynd â diadell neu stoc da, hyd yn oed i fyny i'r mynydd, yn y Gwanwyn mae'r ffydd ar gael, mae dechrau, mae'n rhoi rhywfaint o gysgod a lle'r wyn, os oes gyda chi defed, yna yna beth, mae'r tyfiant wedi dechrau, a mae'n gwasanaethu yn y Gwanwyn ac yn y hydref wrth hel y mynydd dod ar anifeiliaid nôl lawr, a mae'n cadw wedyn mae'r wal rhwng y ffydd a'r mynydd agored. Dyma rhywun symleiddio dwi'n neud y pwynt, ond mi fydd manylion gwahanol, ond yn cadw'r anifeiliaid o fynd at y mynydd nes bod y ffermwr yn penderfynu. Rhywbeth felly. Beth yw'r ffydd yn Saesneg? Does dim gair, achos yw'r ffydd yn bodoli yn y fath ffordd yn union mewn mannau eraill. Mae'n nodwedd o ucheldir Cymru. Yn fwy na hynny, y ffydd
yn ôl yr RSPB, ac fe ddylen nhw wybod, mae'r ffridd erbyn hyn, ac ers amser hir, yn cynrychioli y rhannau hynny o Ucheldir Cymru, ac yn wir o'r dirwedd yn ei chyfanrwydd, sydd o fwyaf o werth i adar. Yn rhoi cynefin, mae'r gair yma yn un pwysig. Beth yw ystyr cynefin? Dwi'n mynd ar tangent yn hyn. Na ddewch chi, dwi'n hoffi gwneud hyn. Cynefin, reit? Cynefin. Dyn ni'n defnyddio cynefin i olygu ardal lle mae person yn gartrefol, yn dydyn ni. Di neu gynefin y math yna o beth, mewn iaith mwy draddodiadol gwledig. Cynefin hefyd, yn Saesneg cymunedau amaethyddol, yw hethyn. Ceisiwch gyfieithu hethyn, lle mae diadell yn perthyn, a lle maen nhw'n gwybod ffiniau eu hardal nhw. Dyna yw'r cynefin yn Gymraeg. Reit? Beth yw'r habitat yn Gymraeg? Os dyn ni'n sôn am bywyd gwyllt. Cynefin. Hynny, mae'r iaith o'r diwylliant yn mynnu dweud, yn union mewn ffordd, yr hyn gwedwch chi trwy gerdd yma o Nebo, yn mynnu bod yna gysylltiad dwfn, rhwng yr hyn sy'n wir am gartref ein hanifeiliaid domestig ni, yr hyn sy'n wir am bywyd gwyllt, a hyd yn oed yr hyn sy'n wir am bobl. Mae hynny yn ddemwelediad, mae hynny yn rhywbeth yn ein oes ecolegol ni o bwys sylweddol iawn, dwi'n meddwl, a mae hefyd yn adlewyrchu perthynas ddiwylliannol gofyn gyda'r dirwedd. Ta beth, yn ôl i'r ffridd, beth yw'r ffridd yn Saesneg, amhosib gyfieithu, ond mae'n holl bwysig i adar, ond nid am y rheswm yna y cafodd y ffridd ei creu. Oherwydd rôl y ffridd o fewn systemau amaethyddol, gyda anifeiliaid yn rhan o hynny, rhan greiddiol o hynny. Dyna pam llewyd y ffridd, a'r adar wedi i ryw raddau efallai addasu i hynny, ond yn sicr wedi buddio o hynny, fel sgil effaith. Mi allai wneud yn union o'r un fath gyda llaw o ran gweithloddiau. Dyn ni wedi colli ar helaeth iawn. Ffridd, y nesaf yn y rhestr wedyn oedd mynydd. Beth yw mynydd yn Saesneg? Un neu ddau ohonoch chi, oedd chi gyda fi brawn ddo yn ei siarad yn fwyd. Ond beth yw mynydd yn Saesneg? Wel, mountain, chi'n gweud, da chi, Carwyn. Mae hwnna'n un digon hawdd. Ond diweddyn, mynd ar ôl gwaith yr hen Gallem sy'n gyda ni erbyn hyn o Aberporth. Ond hefyd, bues i yn ysgol gynradd yn Gaerdydd, mewn ysgol o'r enw Ysgol y Mynydd Bychan. Ac ydych chi'n gofyn o ble mae'r Mynydd Bychan. A does na ddim mynydd yno. Nid rhyw fryncyn yw hyn, a bod pobl Caerdydd yn yr hen oes ddim yn gwybod beth oedd mynydd Gwian, nag yw wir. Mae King Coed yn uwch na'r Mynydd Bychan, a pan oedd Caerdydd yn geia, oeddech chi'n gallu gweld bryn King Coed o'r Mynydd Bychan. Dwi ddim i wneud gyda'r ffaith bod y tir yma chydig yn uwch. Aberporth, Gallem Jenkins. Ydych chi'n nabod Aberporth? Mae yna fynydd yn Aberporth yn draddodiadol. Nid mynydd Aberporth yw'r bryn ucha o fewn plwy Aberporth. Nag e. Ddim o gwbl. Mae mynydd Aberporth yn is na rhannau helaeth o'r plwy. Reit, mae rhai ohonych chi'n byw yn y gogledd, yn Sir Fôn, mae yna mynydd hwn, mynydd llall. Weithiau mae yna rhyw bryn, weithiau mae'n chydig yn uwch, weithiau mae'r mynydd yn is na rhannau eraill o'r plwy. Pam mynydd? Achos mae ystyr, bydden ni bron yn dadlau ystyr yn draddodiadol ganolog y gair mynydd yn y Gymraeg, ond yn sicr un o prif ystyr yn y gair mynydd yn y Gymraeg. Oedd tir agored ar gyfer pori yn yr haf, ond hefyd adfernyd eraill fel codi mawn ac yn y blaen. Dwi ddim yn dadlau o blaid codi mawn. Y pwynt dwi'n gwneud yw hyn. Mi adawyd tir y mynydd, boed hynny ar gopa bryn uchel, mynydd yn yr ystyr mwy confensiynol erbyn hyn, neu yn dir is, fel mynydd Bychan yng Nghaerdydd neu mynydd Aberporth. Fe dawyd yw'n agored yn gwbl bwrpasol oherwydd adnabyddiaeth ddiwylliannol o natur ac ansawdd y tir. Y mynydd yw'r tir sala, y tir gwlypa yn aml, o fewn ardal benodol, a dawyd yn gwbl bwrpasol, ond oedd yn dal i gael ei exploitio at ddefnydd
cymdeithas amaethyddol yn draddodiadol, a'n union yr un peth, dwi'n mynd nôl nawr at y coed. Y coed yma sy'n mor ddadleuol erbyn hyn, gyda'r cynllun penwyr cynhyrchu a 10% ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae gyda ni llawer, wel, ar un o llawer. Mae rhyw chydig llain o 5% o dir Cymru yn ôl y ffigurau swyddogol yn cael ei alw yn goedydd hynafol. Y diffiniad hynny yw coedydd oedd yno cyn tua flwyddyn 1610, rhywbeth felly. Os oedd nhw yno 1610, mi oedd nhw yno 200 mlynedd cyn hynny, 400 mlynedd cyn hynny, a fwy na thebyg yn mynd ymhell yn ôl. Os ewch chi i siarad gyda'r holl archeolegwyr sydd wedi gwneud hanes tirwedd Cymru yn faes bywoliaeth a gyrfa efo nhw, fel dwi wedi gwneud, mi ganfodwch chi does na ddim dadl. Ewch chi'n ôl 2000 o flynyddoedd. Mae gyda ni goedydd hynafol, coedydd derw ac yn y blaen, hynafol yng Nghymru, ar y cyfan fwy na thebyg hyd y gwyddo ni yn yr un llefydd mae llawer ohono nhw'n dal i bod heddiw. Doedden nhw ddim yno am fod pobl ddim eto wedi torri nhw. Doedden nhw ddim wedi goroesi am fod pobl ddim eto wedi dod i dorri'r coedydd yno. Doedden nhw yno am fod y coedydd o werth economaidd sylweddol iawn i'r cymunedau o'r cwmpas. Chi deall beth sydd â fi? Mi oedd y coedydd hynafol, efallai hyd yn oed rhai'r elldydd a defnyddio gair deheuol, yr elldydd, coedydd ar allau, o'n cwmpas ni fan hyn, efallai rhai'r ein hyd yn oed. Mi oedden nhw yno am eu bod nhw yn cynnig pren i adeiladu o hollol anhepgol o fewn cymdeithas o dda. Mi oedden nhw yno achos bod yna le yno i'r moch fynd yn y hydref i gael y mes ac yn y blaen. Mi oedden nhw yno ar gyfer y priciau, ar gyfer tân. Mi oedden nhw yno am resymau economaidd. Ewch i ddarllen y cerddi canoloesol fel coed Lyn Cynon. Pam ydy'r canwr amhysbys, lan yr hewl, yn canu ac yn dweud, ofnadwy o beth, amach. Dwi'n meddwl bod y gair amach yn y gerdd, os dwi'n gofyn iawn. Amach. Pam ydy'n ofnadwy o beth bod y coedydd hyn yn cael ei torri? Achos bod nhw'n cael ei torri at ddefnydd diwydiant. Yn lle bod nhw yn cael ei rhedeg, yn cael ei rheoli yn yr hen ffordd at ddefnydd lleol. Mae'r coedydd yno am fod pobl wedi mynnu eu cadw nhw yno yng Nghymru am filoedd o flynyddoedd. Sy'n amser fynd i hyn, ond sy'n ni'n edrych ar Iwerddon neu Ucheldiroedd yr Alban, byddwn ni'n gallu gweld y gymhariaeth yn gliri a ffyrdd. Mi gollon nhw eu coedydd oherwydd ansefydlogrwydd gwleidyddol a chymdeithasol. A hynny dwi'n meddwl yn profi'r pwynt ymwyll na dim arall. A wedyn, na ddewch, mi gollesu'n sleidiau bore yma, felly dwi'n defnyddio set dwyieithog yn lle rhai Cymraeg o dda fi. Y nesaf yn y rhestr rhostir, tebyg ar sawl gwedd i'r mynydd. Eto, yr ardaloedd oedd yn arfer bod yn gyffredin iawn yng nghefn gwlad, tir sal, o safbwynt, gyda sets traddodiadol ffermio ymlaen, does na ddim dyfnder o prif ac yn y blaen, deni bod yn fwy sir. A thir sy'n gysylltiedig o fewn ein hanes ni gyda terfys mewn rhai achosion, ond yn sicr gyda'r anghydfod cymdeithasol. Chi wedi clywed am ryfel y mynydd bach? Dwi'n meddwl bod dim ond Cardis ar y cyfan sy'n ymwybodol am hyn. Rhyfel y mynydd bach, ardal yng nghanol Ceredigion yw'r mynydd bach, lle mi fuodd yma am gau tir, ac mi gododd, ydyn ni'n gwybod i hyn digwydd, ydyn ni'n gwybod bod y ffigurau'n weddol dibyniadwy, achos maen nhw yno yn hofnod yn y llywodraeth. Mi gododd dros 2,000 o bobl leol i brotestio, a hynny weithiau yn dreisgar yn erbyn yr am-gau tir, a mae yna hanesion tebyg o rannau eraill y wlad hefyd, dyn ni'n gwybod hynny.
Pam bod wedi gwneud hyn am y tir sala o fyna? Achos bod y tir sala o fyna yn rhan eto o system amaethyddol. Mi glywes i wrth rhywun sy'n byw yn lleol, a mae yna gyfrif yn y llyfr am faru wain gron. Un o'r hen do, ddim gyda ni erbyn hyn, ond mae yna goffa amdani hi o hyd, di farw ddim yn rhy hir nhw, ac un fywch oedd gyda hi. Ac mi oedd y mynydd agored yn holl bwysig iddi hi o ran economi ei chartre hi ar gyfer y fywch honno. Y math o stori oedd yn gyffredin iawn wrth gwrs ar draws y wlad ddim yn rhy bell yn ôl. Ar yr un pryd, wrth i ni golli'r prostiroedd, fel pob un o'r enghreifftiau eraill medrwn ni golli, wrth i ni golli'r prostiroedd, dyn ni wedi colli cynefin, a defnyddio'r gair yn yr ystyr habitat, cynefin cwbl anhegol ar gyfer amrywiaeth syfrdanol bron o adar. Dwi'n cofio fy nhad-cu a'i frodyr yn sôn amdanyn nhw, ac yn cofio amdanyn nhw, chwbanwr ac yn y blaen, sydd wedi hen ddiflannu o'r dirwedd erbyn hyn. Mae'r adar wedi colli eu cynefin. Mae blodau gwylltion, tegeiriannau ac yn y blaen wedi colli, ac llawer arall hefyd, wedi colli eu cynefin. A mae hynny wedi digwydd oherwydd y newidiadau sydd wedi gwthio amaethyddiaeth i gyfeiriad lle di amaethyddiaeth ddim hyd yn oed yn gallu cael ei ffordd bellach. Mae pethau hyn yn gwbl gysylltiedig, ac y hyd ag byddwn ni'n ceisio datrys un broblem heb edrych ar y llall, byddwn ni'n parhau i fynd yn hellach yn fy marn i i'r gos. A hyn dwi wedi gwneud wrth a wedyn y berllan, a wedyn mi allwn ni ddweud yn union yr un math o, adrodd yr un math o stori am y berllan hefyd, sef pobl sydd wedi rhoi coed y ffrwythau yma. A wyddwch chi be, mae'r perllanau hynafol traddodiadol yn rhoi cartref cwbl amhwysiadwy i bob math o fywyd gwyllt sydd ddim yn gallu byw bron a bod, neu sy'n fwy hapus yno nag unrhyw arall yn y dirwedd, a dyn ni wedi colli nhw. 98% ohonyn nhw ers 1950. Mae'n bron yn hosib gor-ddweud maint y golled. Pob un o'r enghreifftiau yma, dwi wedi edrych arnyn nhw gyda lens am y gorffennol. Ond wrth i ni edrych i'r dyfodol, wyddwch chi be? Y tir yw'r tir. Dyna rhywbeth mae bob un ffermwr yn ei wybod yn well na neb arall. Mi allwch chi gwthio darn o dir i wneud rhywbeth yw'r tir yna ddim eisiau gwneud os hoffech chi, a defnyddio fath o ieithwedd. Ond yn y pen draw, yr ardaloedd a dawyd yn rhos hyd ganol y 19th ganrif yw'r ardaloedd lle ydych chi'n ffwg os byddwch chi'n trio tyfu cnwd o welydd. Yr ardaloedd oedd yn feisydd yn aml wedi adlewyrchu yn yr enwau Cymraeg, henfais neu beth bynnag, maeswr beth bynnag, hwnt at y galach. Yw'r ardaloedd, mae mapio GIS ac yn y blaen modern wedi dangos yna fwy o ddyfnder o brif, a lle mae'n llawer mwy dychwanadwy. Ychwanegwch at hyn, y technegau arloesol sydd gyda ni o gwmpas tyfu porfa mewn ffyrdd adfywiol ac yn y blaen. Petai ni eisiau creu tirwedd oedd yn gymysg, yn cynnwys clytwaith o gynefinoedd ar gyfer byd natur, a gweithio gyda natur y tir sydd gyda ni, gyda rhai tiroedd sal, tenau, ar lethau uchel, rhai tiroedd corsio, rhai tiroedd dyfnach. Petai ni eisiau fynd yn glyfar iawn i greu rhyw fath o glytwaith yng nghefn gwlad Cymru, a byddai'n neb yno. Mi fydden ni yn ail-ddyfeisio tirwedd weddol debyg i'r dirwedd ddiwylliannol nathon ni etifeddu ganrif yn ôl, a'r bywyd gwyllt traddodiadol oedd yno ganrif yn ôl. Ond wyddwch chi beth ganrif yn ôl, mi oedd y dirwedd yma hefyd yn cynhyrchu nid mwy o galoria, derbyn hynny, ond mwy o amrywiaeth o fwyd. Mwy o lysiau, mwy o ffrwythau, mwy o wahanol mathau o fwydydd, na yw'r dirwedd erbyn hyn at ei gilydd yn ei gwneud. Ac yn fwy na hynny, mae yna gynni wedi bod ar amaethwyr fwy na lai ar hyd y 2 ganrif diwetha yng Nghymru, a dim ond gwaith a gwaith a gwaith mae wedi wneud. Ond dyn ni yn ddigon cyfoethog fel cymdeithas
i allu datrys y broblem yma. Ond allwn ni ddim datrys y broblem o sicrhau incwm i ffermwyr heb edrych ar y peth mewn ffordd gyfannol, mewn ffordd holistig. Mae yna llawer mwy o fanylder y gallwn ni fynd iddo fe. Dwi'n ymwybodol dwi'n dechrau mynd i faes polisi, dwi ddim eisiau gwneud hynny. Yr hyn dwi eisiau gwneud yn fwy na dim yw gadael chi gobeithio gyda'r argraff a'r syniad bod y dirwedd ddiwylliannol wedi, a wnaethon ni etifeddu, gallwn ni gewn ni ddweud yn 1950, rhywbeth felly, ychydig yn gwmpwyo, ond rhywbeth felly, yn un oedd yn gweithio i systemau amaethyddol cynaladwy, ac yn un hefyd oedd yn rhoi lle i llawer mwy o amrywiaeth o fyd natur nag yw'r system dyn ni ynddi erbyn heddiw. Dwi'n meddwl bod hynny'n rhywbeth mae'n werth i ni edrych arno a talu sylw iddo. Falle dyw hynny ddim yn dweud mawr, falle bydd e'n ddigon o ddweud mawr. Dwi am adael ychydig amser i sylwadau a chwestiynau. Dwi yma hefyd ar ôl hyn, a dwi hefyd eisiau dweud, os oes gyda chi ddiddordeb yn y pethau hyn, mi fyddwn ni yn eich annog. Dwi ddim yn derbyn ceiniog wrth Tir Natur, dwi ddim yn swyddogol yn rhan ohonyn nhw o gwbl. Mae gen i ddiddordeb yn eu gwaith nhw, achos bod gyda nhw ffordd o edrych ar ailwylltio, a dwi ddim yn hoff o'r gair yma, ond ailwylltio i weithio ochr-yn-ochr gyda amaethwyr yn lle gwthio amaethwyr allan. A dwi'n meddwl bod hynny o ddiddordeb ac o bwys i ni fel cenedl yn yr oes sydd ohoni. A felly byddwn ni yn eich annog chi i dderbyn eu cylchlythyr a chlywed beth sydd gyda nhw ar y gweill. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Mae ambell i gopi gyda fi o'r llyfr, a mae yna llawer mwy yn habell gwasg y brifysgol rhywle draw fyna ar y maes. Diolch i chi. Rhyw 8 munud sydd gyda ni nawr am sylwadau a chwestiynau. Felly byddwn ni'n hapus iawn i glywed wrtho chi. A mae gan Tom, dwi'n meddwl? Ie, mae gan Tom ddeicroffon. Felly, someone at the back there. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am hynny. Rwy'n oedd yn arfer diwedd trefnwyd ar lôn Saes. Cystodol Waingron, oeddech chi'n sôn amdano yn y gyfarfod fi ar hynny. Ond mae'n agwedd rhwngwladol i hyn hefyd yn onwys yn ygys. Yna beth o'n i'n cysylltu ar adar. A fi'n cofio gylfyniad ar ein gwaith yn cyffredin iawn yn Trefnwyd wedi diflannu ers yn nos 4 pensod oes i hyn. Ond, ie, ni'n gallu adfer a creu cynefin gwell i adar. Ond fath o beth i'r adar sydd yn dibynol am migration sydd yn mynd y ddŵr. Achos mae lot o problemau gyda'r adar yna yn codi tramor, ond i nhw. Yn hytrach na fan hyn. Achos yn yr ardal ei dwi'n byw, ac yn cwmbraethol, o gwmpas Aberystwyth. Os yna ddim cymaint â hynny o newid wedi bod yn y ddilli o Trefnwyd yn yma, ond eto i gyd ni'n dioddef o goffedio yma. A beth ydych chi'n teimlo chi'n un o sefyllfa yn hwnnwladol gan lle mae hynny'n effeithio yma? Ie, dwi'n meddwl yn grynog os ydych chi'n gywir. Faint bynnag byddwn ni'n gwneud fan hyn yng Nghymru o ran bywyd gwych neu adar yn benodol, wneud hynny ddim datrys y broblem os yw'r adar yn cael ei seithi yn Sbaen neu yn Libanus. Mae hynny'n ffaith. Ond dwi ddim yn ddadl yn erbyn gwneud yr hyn allan wneud fan hyn, a mae'n ddadl wrth gwrs yn y pen draw dros gydweithrediad pwrpasol ar lefel rhynglywodraethol. O'na eitem o'n i ar galwad cynnar ar y radio rhyw bythefnos yn ôl, dwi'n cofio'n iawn, o'na eitem diddorol fyna oedd wedi codi lle mae yna bobl nawr yn y dwyrain canol oherwydd TikTok, gwedwch neu beidio, arferiad gwlad o hela seithiadar midol, o ddim yn genedlaethau wir wedi gwneud rhyw lawer o wahaniaeth ar hyn ydyn ni'n gweld ar y niferoedd o adar. Ond dros y blynyddoedd diwetha, oherwydd y pwysau ychwanegol sydd ar yr adar, ac oherwydd bod niferoedd llawer uwch gyda gyniau gwell yn mynd allan i seithi mwyn rhoi ar TikTok, mae hynny wedi gwthio llawer yr adar i bwynt lle dyw e ddim yn
gynaladwy, felly beth allan ni'n neud i effeithio ar bobl ifanc yn Syria sydd yn seithio ar y TikTok, mae hwnna'n yn gwestiwn sy'n gofyn am bandwidth llywodraethol yn diwan yn Cymru. Iawn, cytuno llwyr gyda'r pwynt. Yna rhywun fan hyn? Sian? Ie. Sori, jyst bach o ymateb yn fan hyn. Dwi'n deud hwn efo pob pach a dwi'n nabod rai ohonoch chi'n y cefn ynda. Gylfinnau'n agos iawn at ein Calon i ni. Ond jyst eisiau pigo i fyny ar y sylw yna ynglyn â a dwi wedi glywed o droion ynde. Dydyn ni ddim yn gwneud unrhyw peth yn wahanol. Ond mae yna newidiadau bach wedi digwydd dros y degawdau yn does Carwyn sydd wedi adeiladu fyny ynde. A fan ni jyst eisiau dweud bach mwy am hynny. Dim yn un newid mawr, mae'n lot o newidiadau bychain. Ac mae llawer o hyn, a mae werth chi'n abod hyn hefyd. Os ych chi'n edrych ar natur y newidiadau, yn aml iawn, a olfan y peth yn ôl, wel, yn aml iawn, mae yna esboniad syml iawn yn pen draw, sef bod llai o bobl yn gweithio ar ffermydd nawr nag yma'n arfer gwneud. A mae hynny wedyn dod yn ni reit nôl at economeg ffermio. A mae hynny'n bwysig. Llawer o'r hen arferion yno, oedd a sgil effaith oedd yn fuddiol i byd natur, mae'n cymryd cyrff, mae'n cymryd pobl yn y wlad. Ac, fel ydych chi'n gweud, llawer o newidiadau bychan, boed hynny'n wneud gyda rheolaeth cloddiau neu oedd y rhos, dim o'r rhos yna, wel, llawer un yn cofio cymryd gwair rhos, a hynny yn cael ei wneud gyda phobl, a hynny wedyn yn llawer, os oes gyda chi llawer o bobl yn torri gwair mewn ffordd llawer mwy gwair, mewn ffordd llawer mwy traddodiadol, chi'n gweld lle mae'n nythod, mae llawer haws osgoi nhw, pan mae un dyn pwysau amser, a chi ddim yn mynd yn yr holl, ac yn y blaen. Ond dwi'n meddwl mae hwnna jyst yn codi'r pwynt hefyd, sef wrth feddwl wel beth yw'r ffyrdd yn ôl ar un olwg, ond ymlaen ar olwg arall. Llawer o wahanol camau bychen yw'r peth hefyd, a bydden nhw ddim yn arwain ni yn amlwg, a dwi ddim eisiau rhoi camargraff, bydden nhw'n amlwg ddim yn arwain ni nôl i ryw system amaethyddol sydd yn ail-greu yr hyn oedd gyda ni ganrif yn ôl. Nid dyna'r pwynt chwaith. Ond y pwynt yw, beth oedd yno y gellid efelychu mewn ffordd sydd yn enghraifft syml i chi o'r hyn sydd gen i mewn golwg. Dwi'n nabod llawer o ffermwyr erbyn hyn yn Sir Gar, mi enillodd un ohonyn nhw ffermwyr o flwyddyn yn y sioe fawr rhyw bythefnos yn ôl. Ac yn y bôn, y rheswm ma'n arloesol yw bod nhw'n mynd yn ôl ar un olwg, i ddefnyddio horfa a seilio eu holl systemau amaethyddol ar borfa yn lle ar wella'r tir a dod â pethau arall i mewn. Mae hynny, dwi'n meddwl, ffordd mae aled yn illawdd yn y sioe, ffordd mae ein ffarmio, dwi'n ddim yr un peth a'r ffordd oedd bobl yna'n gwneud gan mlynedd yn ôl, ond trwy leihau yn sylweddol y mewnbynnau ar y tir, mae'n rhoi mwy o lefydd mewn ffordd i ni'n gallu rhagweld, ond hefyd beth ni'n methu rhagweld i wahanol, falle ddim y gofyn yn achos yma, ond pryfed yn sicr i ffynnu ar ei dirau. So mae'r manylion yn wahanol, ond mae'r system, os hoffech chi, o seilio popeth ar borfa yn lle mewnbynnau, yn mynd â ni nôl at rhywbeth sy'n dydach i'r gorffennol. Y math yna o beth, dwi'n meddwl, sydd o bwys i'r ddoi agenda yma, agenda byd natur ac agenda amaethyddiaeth wrth fynd ymlaen. Sori, ond chi sardino hynny, dwi'n meddwl bod e'n gysylltiedig yn diwedd gyda'r hynny chi'n godi. Un arall yn y blaen fan hyn, diolch. Helo, Carwyn, Iolwr enw, Iolwr Siaradwyr Cymru, iaith cyfrifiadur. Jyst diddorol meddwl ar y pwynt yna gysylltiadau, mae'n diddorol meddwl am bod os gymerwch chi, ni ddim yn trafod heddi amaeth yn ogystal â byd natur, o gan bod ni yma'n ysteddol, bydd yn ddiddorol tynnu'r Gymraeg yn yr cyfan heddi. A mae'n gysylltiadau yn y tri mewn ffordd, wrth o sôn am dechnoleg, wrth i dechnoleg wella llai o angen y gweithwyr o'r fferm,
llai o gyfleoedd, economaidd, llai o siaradwyr Cymraeg yn ardal o bosib, yn ogystal â disodli'r perthynas yna yn gweithwyr yr natur. Ond Mae'n bwyd da. Dwi eisiau, so o ran iaith a amaethyddiaeth, a dyn ni wedi gweld patrwm lle mae angen llai o weithwyr ar y fferm. Dwi'n grediniol, a dwi'n meddwl bod ni o bwys cymdeithasol, pwys ieithyddol, a'r holl yna hyn, bod angen i ni rywsut neu gilydd, a mi fyddwn ni yn hennill po gyntaf ni'n gwneud hyn, o ran diogelwch bwyd, o ran iechyd y boblogaeth, mae angen i ni newid y narratif yn llwyr, lle dyn ni'n gweud, am bob un o'r rhesymau uchod, mae angen mwy o bobl o fewn amaethyddiaeth i math o. Mae angen i ni symud i ffwrdd o narratif sy'n dweud, y dyfodol yw mwy o dwysau, llai o bobl yn hefyd gwlad, rwy'n hyn ydych chi'n anghytuno, ond dyma'r narratif dwi'n gwthio gyda gwleidyddion. Dyma dwi'n meddwl y ffordd mae yn anffodus, tensiynau, yn siarad gyda eol seneddol, mae ddim enwiau, ond yr wythnos hon wedi clywed yn NATO ac yn y blaen, mae rhyfel ar y gorwel. Pan mae rhyfel yn dod, mae llywodraeth yn ymateb, mae fferm yn bwysig, mae angen bwyd. Allwch chi ddim gwneud hynny dros nos. O'n i'n lwcus iawn ar y Covid, ond os dyn ni eisiau cyrraedd pwynt lle, does dim digon o nid yn unig digon o galeriau i'n bwydo ni fel pobl, ond hefyd digon o fwyd iach ar gyfer y to iau, ar gyfer pawb o fewn cymdeithas, llysiau, ffrwythau ac yn y blaen, y holl beth sy'n angen ar bobl, mae'n cynllunio mae'n llaw at hynny. Mae hynny'n golygu mwy o swyddi yn hefyd gwlad. Mae hynny'n golygu, fyddwch chi yn meddwl mod i'n siarad yn het, ond gewch chi weld dros y blynyddoedd nesaf. Po fwyaf a po gyntaf ni gwthio'r narratif yma, mwy o ffermwyr, nid llai, po fwyaf byddwn ni yn hennill. A mae hwn yn meddwl bwys i... Ar o'i ffordd arall, mae yna lawer iawn o bobl ifanc eisiau ffermio, a dyn nhw ddim yn gallu gwneud. A hefyd, y genfa iechyd meddwl, dilynwch chi lle mae pethau'n mynd ar yr ochr yna. Social prescribing, chi wedi clywed amdano fe? Ymchwil o ran yr ymenydd, eisiau mae hwnna'n gweithio. Mae bod allan yn yr awyr agored yng nghanol byd natur yn llesol ar bob lefel i ni fel bod ydynol. Mae rhaid i ni gymryd yr holl agendas yma a rhoi at ei gilydd a dweud siawns nad ydyn ni fel cymdeithas yn ddigon clyfar i gwneud i bod ar ein ieithyddol, i'r iaith Gymraeg hefyd. Siawns nad ydyn ni fel cymdeithas yn ddigon clyfar i fod yn at ei gilydd a chreu ffyniant i ni fel pobl. Achos os na'n ein ni, bydd neb arall i ni ar ein rhan. Falle bod hwnna'n nodyn gobeithiol fel dwedes i ar y dechrau da i orffen arno, achos dwi'n gweld pwysau mae'n sesiwn arall mewn fan hyn yn rhai munudau. Diolch yn fawr i mi eto.